Nikolay Çebanov adına gimnaziyasının rumın dili hem literaturası üüredicisi Stefanida Zlatovçina geçirdi dersi dördüncü klasta Mihail Tuzlov adına liţeyindä. Dersin dokuz etapı vardı. Onnarın sayısında türlü sınışlar, aazdan işlär hem dä türlü meraklı zanaatlar. Üürenicilär kendi laf zebilliklerini genişlettilär. Üüredicinin yardımınnan eni temayı üürenäbildilär. Üüredici türlü elementleri becerikli kullandı. Oyun formasında eni lafları uşaklar üürendilär. Teksti okudular hem dä koyulu soruşlara cuvaplarını verdilär. Dersin sonunda refleksiya yapıldı. Üürenicilär kendi işlerini kendi başına notaladılar. Elena Paçi, Todur Zanet adına liţeyin muzıka üüredicisi. O geçirdi açık dersini Mihail Tuzlov adına liţeyindä. Dersin süresindä üürenicilär muzıkanın gözellii için lafettilär, türlü terminnerä kendi açıklamaklarını yaptılar. Üüredicilerinnän birliktä eni türküyü üürendilär hem dä çaldılar. Elena Paçi kendi vokal becermeklerini gösterdi, neylän mayıl etti üürenicileri. Onnar da ondan örnek alarak eni türküyü çaldılar. Nedän sora derstä küçük bir orkestr kuruldu. Üürenicilär türlü muzıka instrumentlerindä çalmaa üürendilär. Bu marakas, daul, küçük çancaz, muzıka üç köşeli, ksilofon hem dä metalofon. Kısa repetiţiyadan sora üürenicilär koca melodiyayı çalmaa becerdilär. Dirijorluk etti kendisi üüredici Elena Paçi. Suleyman Demirel adına gimnaziyasının ingliz dili üüredicisi Natalya Donçeva Dmitriy Karaçoban adına liţeyindä dersi geçirdi. Bütün dersin süresindä temaya görä üürenicilär hayvannar için lafettilär. Onnar laf zebilliklerini zenginneştirdilär hem dä interaktiv metodların yardımınnan türlü sınışları yaptılar. Üüredici kendi becermeklerini gösterdi her taraftan. Sınışları kurdu kolaydan zora dooru. Bu takım üürenicilär kendi kuvetlerinä inanıp başarılı oldular. Gagauzerin en ii üüredicisi konkursu bu yıl 18-inci kerä geçiriler. Bu sıra ona katılêr 24 üüredici. 11-i onnardan başlankı klaslar üüredicileri, 13-ü dä gimnaziya hem dä liţey klaslarında üürederlär. Bu konkursta tarayannar Gagauzerini Moldova uurunda konkursunda temsil edeceklär. Valentina Çoban, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.